Ya tabi bala peninga semua selamat begulai baru kitai ke sekali tu ba ensera lama kitai Iban ti ditulis niang Lionel Frederick Mawal iya nya ensera Jubang. Ensera tu diambi ku ari web blog Warisan Budaya Iban enggau pemendar tau ari orang ke bempu web blog tu tadi. Ensera tu peninga kala mega ditusi aku maya keterubah aku numbuhka channel Penyurai Rindang kitai tu. Laban aku ga ngasaika diri agi kelalu puda nusika ensera lama Bunsu Jubang tu suba. Nya alai iya nya tadi dirarak aku baru. Nyangka bedau maya iya aku patut nusi iya lebuh maya nya. Au ngambika enda muai awak kitai mayuh nya alai kitai berengkah ningaka leka ensera tu ba tusun ti keterubah. Nyadi ensera ke ditusi aku tu ngading ke Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang, Keling Ngaji Berani Ati Mayuh Rambang, nyengkaum Laja Lau Mua, Penyapu Leka Balang Berang, lalu ngerintai ke Sempurai Muti Gerai Lancham Disimbang, Ngelansa Pungga Ka Sebila Daun Sabang, Bujang Puntang Medang. Lalu pia mega ensera aku tu niu ke Endu Liu di Nyatu Tapang Dara Jawai ke Mesegai Dayang Kumang seduai iya Dara Lulung, Endu Sambung Jala Jarang Lemuk ke bejuluk Lulung Bintang. Au nya alai enda mamau enda lungau aku nyerita ke leka ensera sida di Panggau Libau Lendat di Biau Takang Isang, Panggau Lendat ke betungkat daun sabang. Enda busung enda lunggung aku nyerita ke leka ensera sida di Gelung Batu Nakung Nyengit Nyinggung Ngelentik Punggang. Aku tu ga nampung jaku sida ke tuai dulu udah pambu laya midang nampung ensera sida ti udah laya lama tumbang nampung ensera nyawa sida ke menta-enta baka jala mengkang di ripang. Nyadi pun jerita tu peninga beduduk ari Keling ke sakit laban iya merampau deka betemu enggau Satik ke landik bala nyerang Sudan Kelindan Lambar Benang. Adik Bunsu Jubang betengkelang bulu burung jali datai ari kaki ujan ngerunung. Aaa udah nya sakit meh kenu ku Keling tu tadi peninga nadai utai enda. Ngemalat nya, oh deka diberi sida adik iya enu rikuk papan pelangka makai. Enggai ka iya makai. Tang ngenjing enggai meda asi enggau lauk. Deka dibai sida sempurai bengkerebap pen enggai ga iya. Au udah nya deka dibai laja bekesuling enggai ga iya. Dibai punga beruding pen enggai ga iya. Tak deka enggai ke memagang semua main enggau pengawa sida ke sama berambau angkat bujang. Au nya meh iya nya tadi tak semina seruran gari lading lading baka tinting maring muang, seruran tak lengau lengau baka pintu kemarau langkang, seruran tak gali betuju rapus baka batang mulung lamus udah dipunang. Nya alai gamar iya nyau kurus kurus peninga laban ke lama udah enda makai. Au nya meh kenu ku jerita semina tinggal kulit ngelamun tulang ke agi dipeda. Au ditanya ke orang pemedis nadai ga pemedis ku iya. Meda baka nya dia deh buat sempurai muti gerai lancham disimbang patu buluh antu lanting tekejang bungai nuing manuk biring ke disabung mali lenyang mai semua sida serumah ngaga tuak serumah sepintu. Udah mansau kenu tuak sida nya tadi dia kenu sempurai. Lalu ngasuh orang ngambi ngabang ngambi semua sida ke sama semakai gawai. Oh ngambi sida gelung di Batu Nakung nyingit nyinggung ngelentik punggang lalu merau ke nyagu nyabung ke ulu sikup bengkang. Lalu kelempa merawa lama munyi ke berima bun nebang lalu ngambi sida di ngeranjik padi richah rami munyi nengeri mayuh orang. Ngambi sida di jeludung kandis baka dara lis bentemu lalang lalu ngambi sida di selaku tinggi ke gelung bingkai tibang. Au udah nya baru ngambi sida sanggul labung dituchung biru nakung taja demung munyi tempukung sarang gamang lalu ngambi sida unga rengan ke melaban mipau umbang. Udah nya lalu ngambi sida balu gawa dikeresing ngua lantar senia ular kenawang. Lalu ngambi balu muduh ke di menua sida di buluh bauh rejang belambang lalu ngambi sida balu juntan ke menua sida di Mungu Madang Ruan Puntang Kenyalang. Au udah nya baru ngambi sida Sampang Gading di menua sida di Tinting Madang Manding ke beduri juring nancham ke batang lalu ngambi sida balu juntik di Batu Ngelentik Merabong Kajang. Nyadi Sempurai ngajar semua sida ke ngambi ngabang. Kita ke dasuh ngambi ngabang semua indu dara kitai ke semakai gawai tu enda tau enda enggau ngabang magang. Au nya alai udah nyau datai ba timpuh ke ngabang lalu ngabang meh semua orang peninga. Lalu pia mega semua sida ke dara pen sama ngabang abis sama ngabang lengis nitihka jaku orang ke ngambi ngabang ngagai sida Simpurai. Di Panggau Libau, menua ke sigi luchak lunyau kena biau jila isang. Udah semua bala pengabang datai magang di Panggau Libau, nya baru buat Sempurai lalu bejaku ngasuh semua indu dara pansut ke ruai memagang. Semua ke datai ngabang. Au udah nya tadi peda lalu pansut kenu ku semua indu dara. Ke ruai ke magang nitihka jaku Sempurai sereta lalu duduk bedijir baka tingkil maram semadang bulih tiga belah ruai rintai indu dara tu tadi. Au sereta udah tembu sida ke ngaduka penuduk sida ke dara tu tadi dia kenu ku buat bulan menyimbang lebuh ke malik sereta iya nya tadi lalu tak nadai meda adik Sempurai enggau orang duduk ba dia. Bah ni adik nuan deh buat Sempurai. Adik kami udah duduk ditu magang, ku iya. Eh enda ibuh pansut pendu ukai nya baka ke bisi pengawa dikereja enggau orang deh iya, ku Sempurai. Ai adik kami pen nadai mih pengawa enggau orang. Ada legi aku ngambi adik buat ke bilik, ku Bulan Menyimbang. Ina ibuh nuan ngambi iya buat lak ka aku ngambi iya ke bilik. Nuan dini nya nemu ngambi iya, ku Sempurai. Au udah nya, lalu nya udah kenu ku Sempurai mansang ngambi adik iya ke bilik. Datai iya di bilik, dia iya lalu bejaku enggau adik iya endu perepau batu umat endu perunu tating sirat anu menyeti lelong sarat dayang ketupang bungai lensan. Nyadi aku tu diasuh orang ngambi nuan pansut ke ruai ke endu, pia ku Sempurai bejaku enggau adik iya. Laban atau enda ga ku orang, ku iya. Ti iya enda tau enda ko jaku kita. Nya pansut ga meh aku, ku saut adik iya. Au udah nya dia adik Sempurai pun lalu beradu mansang deka pansut ke ruai. Au lalu dipasuk ke iya kain anyam bepakan ke jadam bau gempanang lalu dipasuk ke iya kain ke beraya ke bebunga jera mansau benyang. Au udah nya baru iya ngadu ke rawai mua pemanah nya utai nyimpai di kerigai rusuk marang lalu ngadu ke tumpa mau ke taja. Liau-liau baka rerai nibung bemayang. Udah nya iya lalu ngaduka entin ke bemain dua betentang, ngaduka tensang pending baka kaling ngambi perenching matari bekalih tumbang. Ditanggam iya enggau piet sabit lampit baka ke dirarit tukang dagang lalu ngaduka rupuh sabit piuh gaga memaluh langgai tawang. Udah nya lalu diserak iya enggau tampang pirak ke beberak. Tampak pemendang. Udah nya baru iya ngaduka tali una 18 kali bekumbang sereta lalu di kaki ke enggau sabit runti baka kaki Rajang Nunggang. Udah nya lalu dilepika sekali sanggul gantung ke begambar renjung-renjung baka tangkung burung kenyalang lalu dilepika sekali sanggul silai baka penerebai burung rindang lalu dilepika sekali sanggul simpan tak begamal melan-melan. Beburai ke jadam mau gempanang. Udah nya baru iya ngadu ke sanggul sadak. Endur iya ngujak ke tisil pirak ke begamal berak-berak baka ke baru ulih ngupak ari serak batu arang. Sereta lalu ngadu ke selampai palang panggai limang besebang. Udah ke tembu ngadu ke semua ngepan iya nya tadi, dia iya lalu ngunsut ke semua cendawan macham pemandang Merunsut enggau pemandang batu gula ulih sida di mengua karung berada nemu di pugu apung jemilang. Merunsut enggau pemandang ai mata duyung enggau ai rajah kasih sekampung ke besumbar bujang lempung mensur patung runggut jejabung bulu kuda. Udah nya lalu berunsut enggau pemandang ai pugai ke digelar sida iya melanyi bujang besai begiling tikai buai ke lubang. Udah nya berunsut enggau pemandang batu lemak. Ulih ngupak ari serak nyiur undang. Nyadi udah badu ari Sempurai nya tadi ke beradu dia iya lalu pansut ke ruai meninga lalu negu pintu kayu tak begugu munyi deru guntul betinggang lalu tekebak kenu ku pintu tasak ke bemunyi kiak-kiak munyi sabak anak musang dirajang. Lalu temekung gong baruh lawang lalu rerengai bebendai baruh lubang sereta lalu gemerit. Sabit genggam meranggang lalu tekesai pintu bedaru bandir mikai belambai ke gansai gembar generang. Udah nya adi Sempurai pan lalu pansut ke ruai. Datai iya di ruai dia iya di asuh Sempurai duduk ba tempuan. Ih dia pan nuan duduk enu belesung enda ibuh enggau orang duduk di tengah din. Ukai nuan baka ke bisi kereja enggau orang. Ku Sempurai. Dini nya baka nya ne buat adik kami pen nadai meh pengawa tang awak ke sama duduk di tengah. Ku Bulan Menyimbang. Udah nya lalu deka angkat kenu ku Bulan Menyimbang tu tadi deka ngambi adik Sempurai duduk ke tengah. Ini ibuh nuan bat, lak aku aja mai iya ke tengah, ku Sempurai ke. Udah nya lalu angkat kenu ku Sempurai mansang mai adik iya duduk ba tengah da sama enggau indu dara ke bukai. Udah nya baru Sempurai lalu bejaku ngagai orang mayuh ke datai ngabang. Aku tu baka nya ga bejaku. Tak sangkal, tak sabal meh aku tu ke bejaku ngagai kita mayuh tu. Tang ti jaku aku kelalu pandak legi. Aku ngasuh kita matak ngambika iya panjai. Ti jaku aku tu mit legi, aku ngasuh kita narit ngambika iya besai. Lalu enti jaku aku tu rapas legi, aku ngasuh kita ngupas ngambika iya datai. Baka nya meh tu alai kami sebuat ke ngempuru kita mayuh lebih agi baka kita ke dara. Laban aku meda buat Keling tu sakit lalu penyakit iya dipeda raya bendar. Deka diberi sida endu makai enggai ga iya makai. Anang ke iya deka makai meda asi enggau lauk pen enggai meh iya. Tak sebulan nandan di langit, tak setaun ampun di bukit tu iya udah sakit. Dibai kami bekesuling, dibai kami bengkerebap enggau dibai kami beruding pen enggai ga iya. Anang ke iya bisi ati deka. Nyaut pen enggai meh iya ti lebuh kami ke mai, ku Sempurai. Ditanya ke pemedis nadai ga pemedis ku iya. Tang tak seruran gali lengau-lengau baka pintu kemarau langkang, tak seruran gali lading-lading baka tinting maring muang, seruran gali betujur apus baka batang ngulung lamus udah dibunang. Nya alai meri diri ke nyau nadai agi nemu chara bukai, dia aku nya tadi lalu berunding ngempuru ke semua indu dara ke sama semakai gawai tu datai ditu sehari tu. Nyangka buat Keling tu bisi ati deka bebini. Ku Sempurai. Nyadi semua bala pengabang endang ngenying nadai memunyi ko kita peninga sereta nadai ngeretik siku ninga ke jaku Sempurai. Ninga munyi nya, enda lama udah nya dia dah baru buat Keling. Empu bejaku. Ari iya ke gali lading-lading baka tinting maring buang nya tadi. Ti iya munyi ku nuan nya buat, ukai nya kebuah aku sakit tang laban aku deka nemuai ke langit, deka nemuai ngagai sida Jubang ke betengkelang bulu burung, deka nemuai ngagai sida Jali ke di kaki ujan ngerunung. Ku Buat Keling. Lalu kita enda tau enggau aku kin, ku iya ga. Ooh pia buat, ku Sempurai. Ti nuan deka nemuai ngagai sida Jubang, aku pen enggau nuan meh. Dini aku deka nejuka nuan siku nemuai ngagai menua munsuh, ku Sempurai. Enda nuan tau enggau aku buat, aku. Ukai baka ke ngayau da. Nya alai nadai ga kebuah mai bala mayuh, ku iya. Ni tau enda enggau buat ti nuan mantap din ila aku pen mantap. Kitai ga sama ngering nya. Tambah agi ukai nya baka ke diring kitai ga sama bejalai kediri, ku Sempurai. Enda nuan tau enggau aku buat, aku ukai ngayau. Nya alai nadai bepantap, ku Keling. Au udah nya dia Keling lalu angkat ari iya ke gali lalu deka beradu masuk ke ngepan iya. Au udah nya lalu diadu ke iya ngerimuk tusuk kantuk demam pengerang lalu ditempala ke iya enggau unus lebus baka bukitan tapus pulai belelang. Udah nya dipasuk ke iya simpai rangki sepiak siti, sepiak siti ke nyelai landai penyulang. Udah nya lalu dipasuk ke iya ga tumpa bala sepiak lima nangam tapa lengan ngengkang. Udah nya baru Keling lalu melit ke sirat mengkari sungkit ke beringgit nabung mayang lalu melit ke sirat sigai melempai di kerigai rusuk marang. Naka meh pemanah punggung nyadung nuan deh buat. Kena bandung lumpung kangan seluntang, ku sida dia. Au udah nya iya lalu nyuli ke labung pakau ke taja baka liau ngambi likau nabau sawa semenang. Lalu disuli ke iya ga labung lalung baka sengkilung tedung jalih kendawang. Labung pantak ke chendai mua pemanah utai betabur ke urai mau gempanang. Nadai utai ngemanah nya gamal nuan buat. Kena umak labung bekulat ke beperenching baka kijap neladan semepat ke dinggap puntat pedada nunggang, ku sida bejaku ngila ke ati beradu. Udah tembu ke beradu dia iya lalu nangkin sanga nyambul chundur ke taja nyembur ke jua darah lang. Lalu ditangkin ke iya sanga nyabur lama. Enda kala besemia makai tulang lalu ditangkin ke iya nyabur panjai ke bagas kena iya main kelekendai di bangkai laya midang. Au udah nya baru iya nangkin tajam-tajam ke 18 rambang peda tak begumpung buk galung bauh ngeletang. Peda tejam-jam bejabung ke buk uban memagang. Au udah nya lalu disan ke iya sumpit tapang betengkelang mas ke diberi Bunsu Mayas berua diraras ke uba rarang. Udah nya baru iya nyan supit tapang betengkelang mau iya ke diberi Bunsu Buau orang ke mandi di rantau sintak pedang. Lalu nyan supit tan supit tapang ke begama ligung-ligung betibung ke jadung mau gempanang. Au udah nya tadi dia iya pan lalu pansut ke tanju baka ke deka ngalu juku aki Lang. Datai deh iya di tanju ladung teleba endur orang nembung ke durung kampung Sabang dinga atak lalu besengki guntur sigi linggar betinggang peda kilat nyampat ngelambai petang sereta ujan lalu nelian labuh jarang. Ari nya deh Keling tu tadi deh peninga lalu nyidi lubang ai ke perebeni deras mansang. Ari nya iya negi matahari baka bunga besi redak ditenchang. Ari nya iya lalu melesit pintu langit baka tambit. Peti belulang. Ari nya iya lalu nyelapat lalu mengkilat baka kempat kangan dagang. Dia angkat dah kenu ku Sempurai tu tadi peninga laban iya ke bangat keras enda deka enggau lalu begeguai begari sereta lalu belanda ke tanju tak lalu empakap ba punggung Keling enggai ke tinggal ke iya. Tang laban Keling tu tadi ke endang ngai mai iya dia deh iya nya tadi lalu merubus baru sereta labuh ke baruh lebuh seduai iya apin bangat tinggi. Udah nya dia deh Keling tu tadi lalu betangga ke ujung nyala nata labuh jarang lama agi tinggi agi ga iya dipeda. Datai ke nyau nadai dipeda. Ari baruh. Semina ke mesai tipah lang terebang nyau begantung dengan remang. Jari kiba keling kenu ku nyau ngensara ke mura tangkai bintang lalu jari kanan nyau udah bekerantam di bulan tumbuh mandang. Nyau udah menselit di pintu langit singkau berampit nadai meranggang. Au udah nya iya nyau nadai agi dipeda sida enggau sula mata nentang. Apin bangat lama iga udah nya. Dia dah Keling tu tadi lalu datai bependai orang ke di ai tansang Kenyalang. Ai nanga di perua Bunga Pasang. Ba pendai nya, dia iya lalu betemu enggau indu dara siku benung mandi. Nyadi indu ke benung mandi tadi kenu ku adi Jambi Bechelui Isi, Keling bedingking buku ali. Lebuh indu nya meda iya, dia dah indu nya tadi lalu nyapa bejaku enggau iya. Lalu meh ambai aku ngai muai laki dikerindu ati tunang tuju lempuang lalu enggau ku mandi. Ku adik Jambi. Hari ni penatai nuan deh ambai. Ku iya ga. Datai ari menua kami meh aku ambai. Ari menua kami di Panggau Libau lucha lunyau kena biau jila isang. Nang deka napat ke nuan kitu. Ku Keling. Enda nuan deka napatka aku tang ngetu meh ga nuan ditu. Lama rampang bungai satik udah mansa kami ditu, ku saut adik Jambi. Udah nya seduai apan badu ga agi mandi. Nya alai seduai lalu sama niki ke rumah. Datai di rumah dia deh adik Jambi tu tadi lalu berapi sereta asi udah mansau dia iya nyungkit asi deka meri keling makai. Oh makai aka ke benamai lima lantang. Ku iya ngangau ke aka iya seduai keling makai. Au udah iya ke ngangau ke makai nya tadi dia iya lalu niki ke sadau udah nya lalu tama meh. Nyambi bechelu isi keling bediging buku ali seduai iya labung panggai ke sakai jaku nyerang. Letu siku ke pemadu nama mansang. Bujang Jalingau ke nadai kala lenyau enggau orang ke teku tikal kajang sereta lalu berengkah makai ke bedamai lima lantang. Nyadi lebuh Keling ke baru udah berengkah makai, dia deh iya tan nama ke mukai lalu sendat balat enda deh sendat. Nyau siku-siku ke enu ku iya nya tadi. Ih tai irup ke ai enggau amang. Ni alah nuan tan nama suah makai laban ke sendat baka nya. Ku Jambi bejaku enggau Keling. Udah nya lalu diirup ke iya ga ai. Enda ga badu sendat. Ukai pia tu amang. Laban nadai indu dara mangkang ku ke makai. Nya alai ku tu sendat, ku Keling. Aku makai enda tau enda dipangkang orang ke dara, ku iya. Eh legi anang guai. Aku madah ke endu ke sadau kin dulu deh. Ni alah nuan tena masuk makai laban senat, ku Jambi. Au udah nya iya lalu nyau niki ke sadau mansang madah ka adik iya. Au datai di sadau. Ni nuan dia endo. Amang aku tak lalu enda masuk makai laban senat. Uji nurun dulu nuan ke baruh. Ku Jambi nyapa bejaku enggau adik iya. Au udah nya lalu nurun kenu ku adik Jambi ke ke baruh. Datai iya ba seduai ke benung makai dia, iya nya tadi lalu duduk ninggang pah Keling. Udah nya baru peda lalu padam sedu Keling ke sendat makai badu agi sendat. Au udah seduai iya badu makai lalu pansut ke ruai. Lebuh maya nya, Isau Unding pen nyau berenaing dalam serangan. Tisi langit nyau bebali besiring kuning, matahari lesi terunyam padam. Nyau lemai kenu ku hari. Nyau lama malam lebuh sida ke udah tinduk dia Keling lalu ngayap ngagai adik Jambi nya tadi sereta lalu tinduk dia. Au nyadi tawas kenu ku hari siti lebuh sida udah badu makai ke benamai Nimang Lantang, Keling pan lalu bejalai baru ga angkat ari rumah sida Jambi pechelu isi. Keling bediging buku alai. Nyau ke lama iya udah ninggalka rumah sida Jambi nya tadi, dia iya lalu bejalai lubah bepegai ba tipah lang terebang. Nyau bejalai subuk bepegai ba tanduk rusa lalang. Nyau bejalai tegar. Enda besempiar berunsak tulang, nyau bejalai laju baka peluru leka senapang. Au udah nya lalu bejalai perejuk kenu ke keling baka ke ngebus ke kebung langit ngeruang. Nyau bejalai perejuk atak kenu ku iya baka ke nyelepak ba awak dan tapang. Nyau bejalai perejuk singit kenu ku iya baka ke menselit ba pintu langit singkum rapit nadai meranggang. Nyau bejalai deras lebih ari upas naban ke pematang. Nyau bejalai jelai lebih ari pemungai laja puang. Dia deh keling nyau lelak ikak lemu tulang nyau bal dilah nadai ngunyah gelanyah buah pinang. Nyau kelama ke udah bejalai sungai nyau abis di ulu sungai nyau abis di ili bukit nyau abis di turun bukit nyau abis di tiki napat ke menasan jalai jani dia iya pan lalu labuh bependai orang. Nyadi pendai tu tadi deh peninga enggai sida Jubang ke betengkelang bulu burung enggai sida Jali ke datai ari tisi ujan ngerunung. Datai iya ba pendai ili ke di ai tansang kenyalang di pendai nanga perua bunga pasang dia iya lalu mandi kediri seurang urang. Udah tembu iya mandi lalu beradu baru ga masuk ke semua ngepan iya. Udah nya baru iya mupuk bejalai ari nya nengah jalai pendai sida Jubang. Oh lalu nengah jalai raya badas baka, indah enda baka dada gana mati telentang, lalu nengah jalai tawas udah pensiang. Udah nya lalu iya nengah panti tarah ke betingkah atas tebiang, lalu nengah panti luar ke mesai kelaya tikai senggang. Nyau nengah pati entak baka chagak bedil barang. Nyau nengah panti batu ke begerugu galang melintang. Nyau datai ba panti teguh ke betukuh peku lawang nya baru iya manggai ba jalai pikun tas endur bujang anjur bejagur ke mulut tusu linyang. Nengah madang ke melang sumpah ke berendah mansau jera ke berendah mansau benyang. Udah nya baru iya nsuruk jelunuk kampung Sabang. Lalu nengah kampung Sabang Inak rapas Setawak Pangkong Terantang. Udah nya iya lalu nengah kampung Sabang Upa rapas Peda enggau Sulak Mata Nentang. Nyau nengah madang Sabang Bakung rapas Tutung Pangkong Penguang. Nya baru iya lalu nengah kampung Sabang Api bejalai sehari ari pagi nyentuk ke petang. Udah nya baru iya manggai ba pun mulung meragau ke taja giau-giau baka beduduk nyeri lang. Datai ba tiang chandi lelaki ke bediri gendang-gendang, datai ba tiang chandi urik ke taja jentik-jentik ngilik ke tasik lingang kumbang. Nya baru iya datai ba pun tiang ranyai ke taja giai-giai murai ke tangkai gila isang. Lalu datai ba tiang gajah meram ke taja au singgam-singgam nungkam ke menalan balu rajang. Lalu mansa tiang balan ke 18 betentang sereta lalu mansa tiang lemba bumbun ke betekayun gantung kelingkang. Lalu datai ba pun tiang sandung betung bebungkung ke benung tajau bujang. Datai ba menalan redah entak ke tambak takang kelekuyang. Dia iya nya tadi pan lalu ngangau. Oi, jadi rumah kita tu. Pia ku iya. Eh jadi anak jadi. Pia ku saut indai tuai orang ke ba pala tangga. Lalu niki meh ga iya ke rumah. Datai iya di rumah ba ruai enda tuai nya orang nya tadi lalu dianchau ke enda tuai orang nya tikai. Nyadi rumah puang bendar deh peda iya ku kita peninga tang nadai meda lelaki siku ayan di ruai. Au udah nya iya lalu ngait ke sanga ulu tulang ba tanduk rusa ringkang lalu dingaran ke iya sumpitan supit tapang. Duduk ngar ku enda tuai orang nya tadi. Au dibatak ke iya jelapak paku pirak ke belupak mayuh ruang baku kansat penuh laban sirap buah pinang. Baku mau ke taja liau-liau di lansau tinggi penyulang. Dilepa baku mau raung ke taja renjung-renjung mandung serungkung kaban bujang. Hari ni penatai nuan tu udah unggar? Ku Indai Tuai Renya nanya iya. Nyadi Keling tu tadi da peninga ta lalu enda nyaut seleka mukut padi mayang lalu enda nimbas seleka beras padi banga. Ditanya Indai Tuai Renya baru ga iya munyi nya tadi. Nyangka ina ninga laban kelalu lelak kenu ku tang iya tak enda nyaut. Ooh lapa mih tu tak enda tau nyaut nama tadi tau ka nanya ka penyadi rumah. Datai di rumah tu lalu enda tau bejaku agi. Ku ina tuai orang nya tadi peninga. Gamal iya tu tau ukai orang enda tau bejaku ukai gamal orang tuyu. Ukai gamal orang ngaku. Tak mua pemanah gamal iya tu tang enda tau bejaku. Naka meh penyayau gamal ngemanah tu enda tau bejaku deh. Ku ina tuai orang nya. Udah nya orang lalu betugung baka lempaung ngabung ke batang nyau duduk bedijir baka tingkir maram sepengerang ke datai ngulu iya kia. Hari ni penatai nuan tu deh unggar? Ku sida iya nanya iya. Tang deh iya tu tadi dep ninga tak lalu enda nyaut baka ke tadi. Uhh naka meh penyaie tu deh. Nanya ke rumah tau tang enda tau nyaut tanya kitai, ku sida. Mua meh nuan tu deh unggal tang enda tau nyaut kami. Kati deka nuan jadi enggau sebarang kami tu unggal? Ku sida ke dara. Tang iya tetap enda nyaut peninga. Ha legi wai, uji aram kitai ngilum ke pinang lalu engkah ke ba jari sereta lalu surung ke ngagai iya. Ti iya deka makai pinang ngilum kitai legi wai, deka mih ke bebini ke kitai. Ku sida ke dara ke jemanta benung mansang. Udah nya lalu dilum ke sida iya pinang kenu ku sereta lalu di engkah ke sida iya ba jari lalu disurung ke sida ngagai iya lalu diengkah sida iya ba tapa iya. Peda sida iya lalu nungkup ke tapa jari iya. Ooh enggai iya ke kitai wai. Nama iya tak nungkup ke tapa iya dah. Ku sida nyedia. Ooh peda nyau abis beduju kenu ku sida ke dara jemata benung mansang ba dia. Uji aram wai kitai madah ke ini indai Jubang. Ku sida. Au udah nya tadi lalu nyau kenu sida ke setak madah ke Indai Jubang. Datai sida di setak din sida lalu bejaku enggau Indai Jubang. Hei ini bisi temuai di setak din. Nanya ke penyadi rumah tau iya tadi tang datai di rumah sereta lalu ditanya kami tak enda tau bejaku enda tau nyaut. Ku bala sida nya tadi ke madah ngagai Indai Jubang. Aram nuan enggau kami kin ke setak. Nyangka nuan tau nanya sereta lalu bejaku enggau iya. Ku sida, Au meh anak, ku Indai Jubang, legi aku kin laban kami duai endu tu agi mekang pengawa legi kin. Ku Indai Jubang. Au nyadi satik seduai indai iya mai nya dapet ninga agi gawa muntang lalu apin tembu. Au udah nya sida ke madah ke iya pen lalu pulai ga ke setak kin baru ngagai temuai ke baru datai. Au indai kin ke mih nuan keling nya indai keling aji ke berani tau serang datu siku nya indai ke pemadu nama mansang bujang jelingai nya indai nadai kala lenyau enggau orang ke teku tikal kachang labung panggai nya indai ke sakai jaku nyerang. Ku jaku satik ke landik bala nyerang. Ko Sudan Kelina lamba benang bejaku enggau indai iya. Udah nya dia lalu nyau meh kenu indai Jubang mansang deka nanya temuai ke setak kin. Au datai iya din. Nya ibu tanya enggau iya nya ulih nuan. Kami enda tetanya ke iya. Ko sida dia. Ni temuai ti ku kita? Ku indai Jubang. Nya meh iya ke duduk ba panggau nya. Ku sida. Ooh lalu meh dom. Lalu ngagai kami ke setak. Ku Indai Jubang. Au ibu, lenggai kayu bansu, aku datai nang deka ngambu lalu. Nama kebuah aku enda lalu deh ibu? Ku iya, aram meh tuah. Ku iya ga. Ooh nyangka iya tu enggai enda nganti ini. Ku sida nya, nya baru iya deka bejaku. Au udah nya dia iya lalu angkat sereta lalu dipelawik ke iya sap basung melintang lalu ditangkin ke iya berangin pedang panjang lalu nyan sumpitan sumpit tapang lajak ligung-ligung betibung ke jadung mau gempanang. Seduai iya pan lalu nyau ga mansang ngagai sida Indai Jubang sama sekaki tambak singkang niti sentali rumah panjang. Datai seduai da setak. Duduk dom, duduk di ruai, ku jaku Indai Jubang. Au ibu lenggai kayu penduk. Keba ku datai nang amu duduk, ku iya. Nyadi Indai Jubang nya tadi lalu tama ke bilik baik sida baka tasik lingang gumbang, tama ke bilik besai baka tempalai umai nawang, tama ke bilik jebung baka padung remau lubang. Datai iya di bilik, iya lalu ngasuh Satik berapi. Au dia Satik pan lalu berapi mega. Au udah nya Keling lalu madah kediri deka mandi. Dini endur kita mandi ditu deh ibu? Ku iya. Eh legi meh aku nganjung nuan mandi, ku Ina Jubang. Nya ai kami tunga kia. Au udah nya seduai pan lalu nurun ka mansang mandi ka kai. Au lebuh ke seduai benung datai ba tengan jalai. Pendai ne dia Keling bisi meda ujung kayu rebah ninggang jalai. Nama ujung kayu tu ditu deh ibu? Ku iya. Eh ujung kayu baka orang udah beban terabai, ku Indai Jubang. Sida nurun ke ngayau ukai enda beban terabai ditu, ku iya. Au udah nya dia dah kenu ku Keling tu tadi deh. Lalu limpang ga iya kia ngagai endur orang ke udah beban terabai. Lalu lagi aku deka limpang kia deka meda ke gamal utai kia, ku iya. Nyadi enda Jubang lalu nyau dulu ke ai tansang kenyalang. Enda bangat lama iya ke limpang enda bulih sesempa makai pinang. Peda datai ga iya dipendai nitih ke Indai Jubang. Indai Jubang nya tadi tak baru merebuk ke labu. Peda Indai Jubang iya datai tau mai terabai nang udah tembu digaga. Manah bendar gaya terabai ke dibai iya. Nang udah bejabung buk galung bauh ngelegetang. Tisap rimbung tau mua manah utai ngambi bulu remaung lubang. Tisap tisi mua pemanah utai. Baka mua hari bekalih tumbang. Ooh dini nuan ngebulih tu tadi dah anak, ku Indai Jubang. Nya dia tadi ba aku ke udah limpang ngagai bekau orang ke beban tadi, ku iya nyaut Indai Jubang. Meda tak bisi teda ban orang ke dulu. Nya ke digaga aku enda lama tadi, ku iya. Oh nyadi indai Jubang tu tadi tak alit ati iya peninga meda utai baka nya. Bangat ngenyampat nya. Udah seduai iya sama temu mandi lalu pulai mega seduai iya ke rumah baru. Datai di rumah kira ke baru temu begarai dia da satik lalu ngangau ke makai ke bedamai nimang lantang. Temu makai dia langit pan nyau bebali besiring kuning. Matahari lesi terunyam padam. Hari pan nyau malam ga. Nyadi lebuh sida ke indu datai ngulu iya, dia iya lalu bejaku, Kati ku alai rumah kita tu tak nyau malam agi ke puang, tak nadai meda sida ke lelaki, bisi tunga pemindah sida tu? Ku iya. Ii anak, badu enda bisi meh pemindah sida tu. Ku Sawit enda Jubang. Udah nyau memedo ayun sida tu ke kasun kangan seluntang, udah nyau bebujang jangung ke teluk kampung puang, udah nyau memeran ke bulan tuang-tuang, udah nyau ngayau sida tu ke ulu langgai sentang. Kini tunga bala sida deh ibu, ku iya. Udah nyau ngayau ngagai sida bangkai anak memeluh teluk kampung puang. Tang sida tu lalu ke melunggang ngagai sida bagai ke dipenyurai rema pisit deka ngagai sida nading ke digenturing pintu langit. Ku Indai Jubang. Lama sida iya udah nyau ibu, ku iya ga nanya. Lama ga udah anak. Kada enda nyau ka datai sida dalam dua tiga hari tu ila, ku Indai Jubang. Au udah nya hari kenu pen lalu jauh malam. Nyadi malam nya dia kenu ku Keling tu tadi ngayap ngagai Satik sereta lalu jadi enggau Satik kelandik bala nyerang Sudan Kelindan Lama Benang. Kira dua tiga hari selepas nya dinga tak gemerak panjung sida Jubang pulai ngayau di pengkalan mangka ke rumah. Oh dinga panjung aya pulai ngayau, ku sida ke nembiak papak perenggang sida ke mit lelachit angkat mansang. Nama utai ulih sida aya alai panjung bangat ngenyadi nya, ku sida. Uji aram wai kitai sama nurun ngabat bala sida aya ke ai kai, ku sida ke biak enggau sida ke indu. Udah nya dia kenu lalu nurun semua orang. Nyau abis kenu serumah-rumah nurun ke ai ngambat sida Jubang ke baru pulai ngayau. Datai bala sida ke mit di ai. Oh aya. Ku sida ke nembiak, ibuh Satik udah belaki aya. Hii mapap. Orang ni ke laki iya ku kita. Tu kami udah nyau ngayau magang sapa orang ke laki iya ku kita. Ukai bisi laki agi tinggal. Ku Jubang. Kati ku enda udah belaki dah iya. Jadi enggau Keling ke di Panggau Libau deh. Keling Aji ke berani tau serang jadi enggau Keling Manuk Biring Sepida Narang. Ku bala sida nembiak. Hii semapap kita tu. Kati ku kita ngarap ke diri jadi enggau Keling. Ti iya Keling, Keling Lachau, Keling Karung nya. Ku Jubang. Ti iya nya Keling ke di Panggau Libau. Iya udah bau rup kita disalai iya. Dini iya deka meda kitai. Keling Panggau nya munsuh kitai nya. Munsuh, munsuh. Ninga kita. Mereti kita. Ku Jubang ngenu sida ke biak nya. Lalu lebuh ke Jubang benung bejaku enggau sida bala nembiak, dia deh lalu datai kenu ke endu Sudan Keleman Bulan Perenching, Dayang Ketupang Bungai Manding, Adik Arau Timbau Berakit Enturan Papan Singit deh lalu bejaku enggau Arau peninga. Nuan aka anang pedas ati ngagai laki Satik, Keling nya ka Keling Aji ke berani tau serang Keling ke dipanggau Libau. Datai ari menua sida ke dipanggau Libau Luchak Lunyau kena Piau Jila Isang. Au nyadi kenu ko Arau Timbau Berakit Enturan Papan Singit tu tadi da peninga. Semaya deka jadi enggau Satik au ke landik bala nyerang da Sudan Kelinan laban menang pemulai sida ke ngayau tu. Enda nya ulih laban nuan aka. Ku Nur Sudan kelam bulan perenching bejaku enggau Arau. Iya nama kebuah aku tau pedas ati. Nya ke ba manah iya belaki ke Keling awak ke bisi enggau kitai ditu. Ku Arau. Au nya alai kitai ngeleka ke bala sida serumah ke nyambut penatai bala sida Jubang di Pendai udah datai pulai ari ngayau. Kitai ngenang adi iya Satik ke ngemai Keling mansang deka ngambat sida aka iya mega. Aram Keling tuang ngambat sida aka baru pulai ngayau ke Pendai. Ku Satik bejaku enggau Keling. Aram meh meda ke gamal utai ulih orang ke pulai ngayau, ku Keling. Au udah nya lalu ditangkin ke iya nyambur chudur ke teleba nyembur ke jur darah lang nangkin sanga nyabur lama ke enda besia makai tulang jabung buk ngelung bauh ngelegetang. Udah nya tadi seduai pan lalu nurun ka. Ari rumah sama betunda udi, sama sekaki saum singkang niti sentali jalai ulang. Au nyadi ensera tu dilengka ka aku ba ditu dulu peningau la sama meh kitai nganti aku datai nampung iya baru ba tusun ti kedua nyin ila. Au nya aja ari aku peninga selamat beperindang. Terima kasih semua.